Yo, gerang ni, tik nian kali. Hari panas. Ayo, eh. Ngeruani kanco dulu aja dak minggu ni kito kumpul. Halo, Lur. Ngapo, Lur? Ah, dak minggu ini kito kumpul. Maaf nian, dak biso aku minggu ini. Ngapo? Aku nak liburan samo keluargo. Ah, nak liburan mano nian? Nak liburan ke kebun, datang. Hah? Apo? Oi, nak liburan ke kebun, binatang. Ai, Lur. Bawa-bawa namo binatang nian. Ngapo kau ni, Lur? Sensi nian. Tunggu aku di Panggang. Ngapo, Ing? Melok. Melok ke mano? Ke kebun binatang.